Objetivu husi sensibilizasaun ne'e atu autoridade lokál sira fahe informasaun ba komunidade hodi labele dúvida simu vasina AstraZeneca ne'e. Tanba ne'e, Saúde Munisípiu Dili hala'o advokasia ba autoridade lokál sira iha Munisípiu Dili hodi kontinua fahe informasaun ba komunidade hodi vasina AstraZeneca ne'e. Sensibilizasaun ne'e sei hala'o iha postu administrativu Munisípiu Dili durante loron haat. Sira sei pániku, sira sei rona informasaun seluk, tanba sira seidauk hetan informasaun ida loloos husi parte ekipa tékniku sira. Tanba ne'e mak objetivu ohin ne'e hahú husi autoridade másimu sira iha Dili, sira tenke hatene uluk kona-ba saida maka vasina COVID ne'e rasik. Ho ida-ne'e ita sei halo planu kontinuasaun, tun fila fali ba postu administrativu sira, lideransa postu administrativu, suku, aldeia, konsellu sira, sira mós iha obrigasaun atu hatene uluk. Depois ita sei trasa to'o fali ba suku, suku no família. Ida-ne'e ha'u hanoin hanesan ohin desizaun hamutuk ona katak tanba ho kestaun tempu ne'ebé maka badak tebetebes no ita tenke iha obrigasaun para atu bele sensibiliza informasaun ida ne'ebé maka di'ak no loloos ba iha komunidade sira para asesu husi sira-nia hanoin ida ne'ebé maka ladún di'ak ba iha implementasaun ne'e rasik. Entaun ohin deside ona katak hahú aban to'o sesta, postu administrativu haat ne'e pelumenus ita bele kobre ona to'o ba iha postu administrativu. Depois kontinuasaun husi postu ne'e ita hahú lansa fila fali to'o ba iha suku. Atu nune'e komesa envolve ema hotu-hotu, iha postu, iha suku, tantu família, atu bele iha informasaun ida de'it ne'ebé maka loos kona-ba vasina ne'ebé maka governu deside ona iha tempu oin mai ita hahú implementa. Administradór Postu Administrativu Ataúro, Mateus Belo hateten, sira prontu atu servisu hamutuk ho Saúde Munisípiu Dili nian, hodi fahe informasaun ba komunidade. Autoridade lokál liuliu Postu Administrativu Ataúro prontu atu kolabora ho parte Ministériu Saúde, liuliu Servisu Saúde Munisípiu Dili nian, ho mós Organizasaun Saúde Mundiál, oinsá atu habelar informasaun ne'e ba iha ita-nia lideransa komunitáriu sira, ho mós autoridade kompetente sira ne'ebé mak iha Postu Administrativu Ataúro, para atu fó apoiu liuhusi enkontru advokasia ida-ne'e, para ita bele hatutan informasaun ne'ebé di'ak liután ba iha ita-nia komunidade, para atu suporta programa ne'e bele la'o di'ak, liuliu liga ba iha vasinasaun. Antes ne'e, Koordenadór Jerál Komisaun Nasionál COVID-19, Odete Maria Veigas hateten, vasina AstraZeneca sei to'o Timor-Leste iha fim de março, no programa vasina sei hala'o iha fulan Abríl tinan ne'e. Iha loron 15 fulan Fevereiru tinan 2021, Konsellu Ministru aprova ona rezolusaun governu nian kona-ba Planu Nasionál Vasinasaun kontra COVID-19, uza vasina AstraZeneca tuir rekomendasaun OMS. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.